Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musangu. Babe na binyo o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la su lawenge. Di mala o langa o mwenge mwa David mwaba na miba. Mwemba mlonde miba. Ndena di malanga mo esele di longe mwenge o janamba e biamu e mapo. O janamba e biamu e mapo. Muititimu kudumane uma. Bongwa nedi bama bole wala. Wanusima wole waja namba. E awa nusima wole na mapo miende mongo. Bolande mbe yalango. Yala lunge. Na belunge. O Kristo Yesu. Amen. O nyola jowe la su lawenge di malanga o mienge ma David mwaba na miba mwemba mlonde mba bati la tenna alobalam onyola nje obangisa nombae onyola nje weno niketum esibe jongwa nemba esibe senga sunjumeye lame. Amen. Bandolo o Yesu. Ben biala bende mseya bende bebeledi. Bebeledi ba moto. Nimbale obo sobwalo ba yende nje eno osenga. Asengana achakabe. Asengana ameya tete yende biana asima senga. Nyani kande awedino ukwali sanhemo na onyola nje o bangisan nombai. Nde abandolo disi pamblane onyola yekwadi yende besoso medi na njako nyanu nyena numapule na papa loba aliyele momene. Disi nongo somo bukate utongo la ndutu. Nde di longe ndemo, di lange pendemo. Ka yala dube. Nunu dube. Na yete na ena matete ye na mo. Mototo mo atitina awele pole. Mo beteme di to bobe titina be wele bukamo. Omun musea. Mwambale mwamlema. Aliena di pitala udisi mabombo. Nde to aplason de bukabe. Asi ben to monu pepe nyena umbasa ni di moa unde amala no na akuse jongise. Na bape mienge tubo unyola na akwala na alubalam. Abile lubange diba nde abile pendemona lubalao. Bisope diwele ubele luba omlemle mwambadi omlemle mwa dube omlemle mwa jemea nde dibele nde luba mobukate o Kristo Yesu sango. Amen. Yehova lubala lunge esele na bolewa masoma unyola bonbunya na unyola yene yala. Ulie petemba wenge ujakwane uwana bilewa. Bilewa na titimbe. Bilewa isibedimbe aponda topona wa wende lubalam. Bile uwa
na langwe ya wanje na yemba teten to ibende bitemidi ba mudio bena bewele tu kwa umbusa ponda na bende mbale omiende mongo na umlemle mwambadi jongwa nelongo di koyemba eselena na sosmewa tobo onyola mikusa na bana banywe onyola ba msolo kibabe na bachaka be baboy na bato babe boa onyola babe na be bolo ne bandolo babu nin pambwa ponda abe ababo abe abiso obi abele wana iwie na titimbe abe ababo abe abiso obi ajemba ponde sena wande we bisolo ba abe ababo abe abiso na lipita lasu disibe na to lambo to di wodi pepe to ponda longe ibende to neni abe ababo abe abiso na o inyole kombwasu mongere masu mabende na wa onyola mbia masu mongere masu mabende na wa onyola bisomo mene mongele masu mabende na wa onyola mwemba mongo mwena tete onyola omisodi olangamo o mbadam ndikana wao malanga no monya ini pepe telewinda monyo monyao na mbende mpololo umalele muyao na ndolango mumakoise dipitala baba dubewa o Kristo Yesu sango. Amen.